Okay. That is a lot. Video. You need salt. Hey, big shot. Okay. Hey. You. Blow. No. I'm rooting for you. Okay, go. Okay, so the big shot, crack. Go, yeah. Thank you, Shane. I'm rooting for you, Mike. Can't do it. As you know, I'm allergic to eggs. Yeah. Chicken eggs. Straight. No. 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 No.